Til orrustuslag. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Til aðráðslag. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Hver það? Já. Skipan. Orrustuslag. Já. Bætið fram. Skipan. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Satt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin, samþykkt. Kjósamaður. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver það? Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver það? Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Grjótsveið. Tilbúin. Já. Grjótsveið. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Bætið fram. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Grjótsveit. Hver það? Já. Tilbúin. Já. Grjótsveit. Skipan. Tilbúin. Já. Hver það? Já. Grjótsveit. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver það? Samþykkt. Satt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Satt. Já. Satt. Satt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Grjótsveit. Skipan. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Hver Satt. þá? Ég vil. Satt. Hver það? Samþykkt. Hver þar? Já. Samþykkt. Timbursveit. Satt. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Timbursveit. Hver það? Satt. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Já. Atrás. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt.
Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Já. Já. Ég vil. Tilbúin, já. Já. Til orustuslag. Já, já. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Orustuslag. Tilbúin. Grjótsveinn. Tilbúin, já. Aðrás, já. Já. Já, frá, já. Hver er þar? Ég vil. Something. Skipan. Já, já. Ég vil. Tilbúin, ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Já. Skipan. Timbursveit. Grjótsveit. Tilbúin. Tilbú. Já. Tilbú. Tilbú. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er það? Something. Já, já. Já. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Skipan. Ég vil. Hver er þar? Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Hver er þar? Já. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Skipan. Já, já. Hver er þar? Ég vil. Til orustuslag. Já, já, já. Skipan. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er þar? Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Satt. Já. Sækið fram. Já. Skipan. Satt. Grjótsveit. Sækið fram. Já. Sækið fram. Sækið. Já. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Já. Hver er þar? Satt. Ég vil. Ég vil. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Já. Satt. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Já. Samþykkt. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Sækið fram. Skipan.
samþykkt. Skipan, skipan. Já, frás. Tilbúin. Ég vil. Já, já, frás. Tilbúin. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já, ég vil. Já, já. Hver er það? Ég vil. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Bæti á fram. Skipan. Rás. Rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Ég vil. Tilbúin. Já, bæti fram. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, ég vil. Skipan, já. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan til orrustuslag. Samþykkt. Já, ég vil. Já, já, samþykkt. Veiði maður. Skipan. Hver er það samþykkt? Timbursveit. Samþykkt. Já, rás. Tilbúin. Ég vil. Veiðimaður. Skipan að rás til orrustuslag. Já. Veiði maður. Já. Já, bætið fram. Tilbúin. Bætið fram. Já. Skipan grjótsveit. Já. Skipan að rás. Skipan bætið fram. Já. Skipan bætið fram. Tilbúin. Samþykkt rás. Skipan. Já, bætið orrustuslag. Skipan. Skipan. Já, fram. Skipan bætið orrustuslag. Til orrustuslag. Já. Skipan orrustuslag. Já, samþykkt. Tilbúin. Bætið orrustuslag. Já. Hver er það? Timbursveit. Grjótsveit. Skipan. Skipan. Timbursveit. Skipan. Skipan. Að rás. Tilbúin. Timbursveit. Já. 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 Til orrustuslag. Já. Skipan. Rás. Já. Rás. Tilbúin. Timbursveit. Skipan. Til orrustuslag. Rás. Skipan. Tilbúin. Timbursveit. Já. Rás. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Timbursveit. Skip. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. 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 Já. Skipan. Hver er þar? Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Að rás. Já. Já. Að rás. Hver er það? Timbursveit. Hver er það? Skipan. Já. Já. Samþykkt.
Já, til orrustuslag. Til orrustuslag. Fram. Skipan. Samþykkt. Tilbúinn. Já, ég vil. Skipan. Tilbúinn. Satt. Hver er þar? Já. Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Sækið fram. Hver er þar? Já. Tilbúinn. Tilbúinn. Til orrustuslag. Sækið fram. Samþykkt. Hver er þar? Skipan. Já, ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Já, til Tilbúinn. orrustuslag. Ég vil. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Tilbúinn. Samþykkt. Hver er þar? Timbursveinn. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Tilbúinn. Sækið fram. Hver er þar? Já. Samþykkt. Samþykkt. Timbursveinn. Tilbúinn. Til orrustuslag. Tilbúinn. Til orrustuslag. Fram. Hver er þar? Hver er þar? Hver er þar? Já, ég vil. Timbursveinn. Tilbúinn. Ég vil. Hver er þar? Tilbúinn. Já, ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Satt. Til orrustuslag. Satt. Ég vil. Já. Skipan. Já. Atrás. Til orrustuslag. Já. Sækið fram. Skipan. Samt til orrustuslag. Til atrás. Hver er þar? Til orrustuslag. Til atrás. Aqui que eu farei no TT aqui. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Satt. Já, satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúinn. Ég vil. Ég vil. Satt. Ég vil. Til orrustuslag. Hver er þar? Satt. Ég vil. Satt. Hver er þar? Já, ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Skipan. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Atrás. Tilbúinn. Já. Já. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Já. Tilbúinn. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Já, ég vil. Já. Tilbúinn. Já.
Skipan. Hver þar? Ég vil. Ég vil. Skipan, já. Skip tilbúin. Satt. Já. Til orrustuslag. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Samþykkt. Tilbúin, ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Vou esconder aqui as unidades míticas. Já, samþykkt. Skipan, já. Samþykkt. Skipan, samþykkt. Samþykkt. Já. Hver þar? Ég vil. Skipan, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Hver þar? Vil. Já. Skipan, ég vil. Skipan, já. Að ráð. Já. Satt. Vou ficar aqui de butuca, mano. Ele pode Skipan, já. Samþykkt. Ég vil. tentar um rock drop aqui, né? Ég vil. Ég vil. Skiprás. Skipan. Lá vem o Marcos descendo a ladeira. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan, já. Ég vil. Skipan. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Að ráð. Til orrustuslag. Skipan. Satt. Tilbúin. Ég vil. Já. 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 Skip. Orrustuslag. Já. Já. Atráð. Hver þar? Skipan. Já. Vai ser, Leco, vai ser. Já. Atráð. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Atráð. Já. Atráð. Til orrustuslag. Til satt. Já. Til orrustuslag. Til. Hver þar? Já. Hver þar? Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Já. Atráð. Hver þar? Atráð. Til orrustuslag. Já. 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 Til orrustuslag. Já. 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 Hver þar? Til orrustuslag. Já. Atráð. Hver þar? Skipan. Til orrustuslag. Skipan. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Hver til orrustuslag. Vai ser, caralho, porra. Tilbúið. Já. Já. Já foi, papai. Satt.
Pode renunciar, Caneca. Pode renunciar que caneca é nosso. GG, papito. É nosso, porra. Tô falando. Nossa, tô gritando aqui já. É nóis, Lequito. A primeira é nossa. Agora a gente tem mais 2 jogos aí pra... Vamos ver se o Thunderzeira vai. Não vai. Sucesso. Essa aqui tá morfiosa. Olha lá. Tilbúin? Ég Já. vil. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin? Mano, o cavalinho amarelinho lá, larga a mão, mano. Samþykkt, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin? Ég vil. Skipan. Já. Skipan? Ég vil. Hver er það? Lótsveit, lótsveit. Tilbúin. Tilbúin, lótsveit, lótsveit. Hver er það? Samþykkt.
Hver þar? Veiðimaður. Já. Mano, não pode deixar ele brincar, não. A heróica, né, Léo? Skip. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, já. Tilbúin. Skipan. Hver Ég það? vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Já, já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Hver það? Já. Ég Samþykkt. vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Já. Samþykkt. Já, já, já. Tilbúin. Hver það? Ég vil. Skip. Já. Já, satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Tilbúin? Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Já. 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 Sækið fram. Já. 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 Sækið. Já. Skipan. Já. Rás. Já. Atrás. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver Samþykkt. þar? Satt. Já. Atrás. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Jag vill. Sækið fram. Jag vill. Já. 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 Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Atrás. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Já, satt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Hver þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver þar? Ég vil. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Hver það? Tilbúin. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Að rás. Já. Sækið fram. Rás. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Til orðstunslag. Tilbúin. Já. Til orðstunslag. Skipan. Sækið fram. Já. Ég vil. Hver þar? Satt. Já. Skipan. Skipan. Að rás. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin.
Sækið fram. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, samþykkt. Atrás. Tilbúin. Sækið fram. Hver er það? Samþykkt. Já, Skipan. Til orustuslag. samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Til orustuslag. Atrás. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Já. Til orustuslag. Hver er það? Til orustuslag. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Já. Sækið fram. Til orustuslag. Hver er það? Já. Sækið til orustuslag. Rás. Skipan. Samþykkt. Hvað er það? Skipan. Rósveit. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver er tilbúin. Samþykkt. Hver er samþykkt? Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Satt. Já. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Rás. Atrás. Tilbúin. Til orustuslag. Rás. Skipan. Atrás. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Tilbúin. Til orustuslag. Skip. Orustuslag. Hver er það? Ég vil. Til orustuslag. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Satt veiðimaður. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Sækið fram. Já. Sækið fram. Hver er það? Já. Skip. Já. Samþykkt. Skip. Já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Sækið fram. Sækið. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Skip. Sækið fram. Orustuslag. Skip. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Sækið fram. Orustuslag. Já. Já. Til orustuslag.
Já. Tilbúin, já. Tilbúin. Já. Til orðstunslag. Til orðstunslag. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Grjótsveið. Veiðimaður samþykkt. Tilbúin, já. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Tilbúin, já. Samþykkt. Skipan. Já. Orðstunslag. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Til orðstunslag. Tilbúin. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil satt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Skipan samþykkt. Veiðimaður satt. Ég samþykkt. Skip samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Fjósamaður. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Sækið. Já, sækið frá. Skipan tilbúin frá. Tilbúin. Sækið. Já. Fram. Já. Sækið. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Fjósamaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Orðstunslag. Hver er það? Fjósamaður. Samþykkt. Ó, tá aqui ainda esses buracos, velho. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Fyrir það. Samþykkt. Tilbúin. Fyrir þar. Ô, Mário, você viu o tanto de aldeão que eu matei dele, né, velho? Hver er það? Já. Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Skip tilbúin. Orðstunslag. Já.
Tilbúin? Já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Að grás. Tilbúin. Sækið fram. Já. Já. Sækið fram. Já, ég vil. Skipan. Já. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Já. Ég vil. Fyrir það. Orrustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er það? Veiðimaður. Veiðimaður. Fyrir þar. Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Skipan. Fyrir þar. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin? Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Fyrir þar. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin? Tilbúin? Já. Timbursveinn. Rótsveinn. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Veiðimaður? Cala a boca, Maí. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Fyrir þar. Fyrir þar. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Timbursveinn? Já. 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 Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Que essa porra faz, velho? Skipan. Já. Skip. Ég vil. Orrustuslag. Já. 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 Ég vil. Orrustuslag. Skip. Samþykkt. Fyrir þar. Ég vil. Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin? Já. Samþykkt. Tilbúin? Já. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Skipan.
slag. Samþykkt, já. Já, til orustuslag. Skipækið fram. Já, skipað frá tilbúin. Sætið fram. Ég vil skipa samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver það? Tilbúin. Já. Já, til orustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Sætið Já, frá. til orustuslag. Já, til orustuslag. Sætið fram. Tilbúin. Satt, já, satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Ah, mano! Toma na tarraqueta, Kitana, sem vergonha! Toma, sua sem vergonha! Fica ganhando de nós aí sempre aí. GG, mano. Aí, Lequito, quem falou que nós não ia ganhar na saideira? Porra, mano. Passamos o trator, furacão, a carretona na Kitana, velho. Você é louco, parceiro. Quer assistir o meu baile aí, né, mano? Quitaninha, porra, é nossa. Skipað. Tá. Peraí, mano. Esse cavalão aí. É, mano, ir pra cima com tudo no chinês, né, velho? Eu acho que é isso, né, velho? Não deixar o cara leve, não, mano. Acho que achamos um caminho aí interessante, né, velho? Opa, rapidão. Ah, mas é isso aí, cara. Ô, Leco, obrigado aí pela presença aí até o final aí. Obrigado, Daniel Silveira. Obrigado, Augusto Felipe Hartmann, Ralf Costa de Matos, Lourenço Gonçalves, Kevin Alem, quem não for inscrito no canal do Kevin, maior canal brasileiro aí de Age of Mythology, se inscreve lá, padrinho nosso. Darnei, mano. Ô, Darnei, obrigado aí pela presença, irmão. Pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Obrigado aí quem passou por aqui um pouco. Deixa eu ver se alguém passou. Espectadores. Oela, AK, Alice Sidra, Anoterview. Pô, veio bastante gente. Luxer, Isabel, Katana, Paula Rig, Sanular.
Mandar feitiço que eu não sei mandar feitiço, irmão. Mas obrigado aí pela presença. Tô de boa pra vocês aí. É isso aí, né, rapaziada? É hora de... Vou postar no YouTube aí. E é isso, mano. Zeus. Nosso pior inimigo, hein? Não vou falar muito não, vou mais playar aqui pra tentar entregar um game legal aos senhores aí. A gente sempre faz live aqui no canal, quem puder se inscrever e gosta do jogo, se inscreva aí no nosso canalzinho aí, pra dar aquela moralzinha pra gente. Fechou? Aí já tô fazendo um pouco ela, né? Eu vou botar elas pertinho. Então de boa ficar bem posicionado, mas deu certo. Aí esse aqui vai mais longe. Aí na hora que ele der o tiro, a gazela anda. Ela já andou. Aí fica mais fácil para eles colocar. Porque eles coletar aqui perto do de boi. Esse jogo aqui é o Age of Mythology raiz. A gente joga ele online através do Fuble, né? Não tem mais a ISO como tinha antes da Microsoft. Então a única forma da gente jogar hoje raiz é no Fuble, numa plataforma que chama Game Ranger. Agora eu vou parar de falar aí e tentar ganhar o jogo, né? Se não der também, vai pro ar. O mapa não é melhor para Zeus do que pra nós, porque o cara consegue murar, né? A gente vai explorando o mapa aí com o site pra ver se tem que a gente vai impor no jogo aí pra tentar fazer a melhor estratégia possível, né? Esquecendo de girar aqui, eu tô fazendo manual aqui. Vai ter um templo aqui protegendo a mina de ouro. Um pouquinho mais avançado, não sei se é o correto, mas é o que temos pra hoje.
Quem me ensinou muita coisa de jogar de nórdico aí foi o Mestre Sparks. BR, né, velho? Conhecidíssimo aí nos auges do Age of Mythology, né? Ele me passou muitas dicas. É um cara super humilde, sangue bom aí. E hoje em dia quem eu sou fã da nova geração aí de nórdico aí, além de ser fã do mestre, mas sou muito fã do Sup, Usk Sup, né? O pro player aí joga muito bem também. Salve, salve meus conterrâneos! Aqui quem tá falando é o Mono Ponexter. Tamo aí mais um dia pra jogar com os senhores aí Age of Mythology, né? Tanto no Vulgri como na Steam, onde o jogo sorri pra nós e a gente joga, né? Pessoal, quem não me conhece aí, eu sou Ponexter. Eu jogo Age of Mythology faz muitos anos já, né? E também mais um dia pra jogar, né? Espero que gostem do nosso conteúdo. Quem puder deixar um joinha aí, um comentário, um emoticon, qualquer coisinha aí, manda aí no chat aí, pessoal. Não esquece de deixar o like não, o like ajuda. Vamos começar com o El Caos 1790, Pro Player, Baby. E também, pessoal, eu tenho costume de praticar inglês nas lives, então eu vou fazer minha live em inglês, porque eu transmito em várias plataformas, né? Então tem algumas que é melhor falar inglês do que português. So guys, I'm Mono Ponexter, I'm from Brazil, and I love to play RTS games. I hope you enjoy our content and be happy with our gameplay. Now we are facing a kind of Vulgri pro player in me, I guess. I'm not sure because our haters are changing, so I'm not sure. But actually, when you are 1.8 to 1.7, you are around 50, top 50 afterward, so you can be a great player. Let's see what can we do against Chaos. Hopefully he's not cheater. He's a good boy, and we are going to have a nice match. He looks strong player. Kronos, what a bitch. Tilbúinn? Grjótsveinn. Tilbúinn. Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. My screen is black. Need to fix it. Já, skipan. Tilbúinn. Samþykkt. Já, samþykkt. Just Ég vil. delay it a bit. Now we are live, guys. Thank you so much for everyone who is watching us in the moment, or we will not watching us after.
play the night. Now we are live. Tilbúin. Skipan, já, já. Skipan. As we have another Oscar. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já, já, It's Kronos. já. Ég It's vil. Kronos GG. Skipan. What do you Ég vil. think? Ég vil. He died for us. Skipan. Ég vil. He died. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. May he die. I'm trying to be very polite Skipan. against you. Sækið fram til orrustuslag. Just Já, skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. we should kill that oracle, Já, skipan. Já, but it's the life, guys. We don't complain. já, skipan. Some stuffs. Lives. Já, We don't understand. I mean, Skipan. Samþykkt. sorry about my English. At the moment, Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Ádrás. I'm trying to speak. It's very difficult for me Hver þar? relying in English, já. Tilbúin. Já, ég vil. and I'm trying to listen to some channels in English Jökulsveit. to Tilbúin. prove Ég vil. my Samþykkt. age of Ég vil. mythology Ég vil. vocabulary. So, that's why I'm speaking English often than Portuguese. I hope you understand, guys. Skipan. Tilbúin. Skipan. This guy has an incredible ability, so Tilbúin. Skipan. I must play perfect Já, skipan. Ég vil. if you really want me to, Samþykkt. Samþykkt. because he is Já. one Samþykkt. on Sam player, so very strong. Tilbúin. As I said, Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Hver þar? Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Já, Ég vil. Já, hver er þar? Grjótsveit. Tilbúin. Atrás. Skipan. Atrás. Já. Tilbúin. Já, tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já, atrás. Já, ég vil. Ég vil. Skipan. Atrás. Skipan. Atrás. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Sveit. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Atrás. Atrás. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Grjótsveit. Skipan. Hver er það? Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Satt. Hver er það? Tilbúin. Hver er þar? Já. Hver er þar? Hver er þar? Hver er Já. þar? Satt. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Já. Skipan. Veiðimaður. Hver er það? Grjótsveit. Hver er það? Satt. Grjótsveit. Já. Samt grjótsveit. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Já. Ég vil. Ég vil. Samþykkt.
Skipan. Já. Samþykkt. Sækið frá. Já. Skip til orrustuslag. Tilbúið. Já, satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Sækið Skip, frá. já. Tilbúið. Satt. Já. Samþykkt. Skipan frá. Sækið frá. Já, til orrustuslag. Frá. Já. Sækið frá. Skip til orrustuslag. Ég vil. Já, satt. Skipan. Skipan. Tilbúið. Satt. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Já. Skip. Ég vil. Hver er það? Orrustuslag. Já. Tilbúið. Samþykkt. Ég samþykkt. Já, samþykkt. Hver er það? Skipan. Skip. Já, ég vil. Skip. Ég vil. Tilbúið. Aðráð. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Hver er það? Já. Satt. Skipan. Já. Skipan. Já. Já, samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já, samþykkt. Satt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Satt. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Já. Sækið fram. Orrustuslag. Sækið fram. Sækið Hver er fram. til orrustuslag? Aðráð. Já. Hver er til orrustuslag? Já, til orrustuslag. Já. Aðráð. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Já. Tilbúið. Aðráð. Tilbúið. Aðráð. Tilbúið. Já. Til orrustuslag. Ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ósveit. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Hver er þar? Já. Ég vil. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Satt. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin.
Ég vil. Samþykkt satt. Ég vil. Samþykkt. Skipa samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt satt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já, já, ég vil. Ég vil. Já. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Hver er þar? Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já, aðrar. Tilbúin. Já. Sækið Já, fram. samþykkt. Til orustu fram. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Sækið orustu fram. Já. Skipan. Já, til orustu slag. Já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Já, timbursveit. Veiðimaður. Ah, come on. Stay boys, okay? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Sækið já. Já. Tilbúin. Ég vil. Til orustu slag. Já. Fyrir orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Orustu slag. Já. Ég vil. Já. Fyrir þar. Já. Skipan. Já. Orustu skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. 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 Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Skipan. Satt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Til orustu slag. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Satt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Orustu slag. Orustu slag. Tilbúin. Ég vil. Timbursveit. Grjótsveit. Skipan. Satt. Já. Veiðimaður. Já. Skipan. Ég vil.
vil, satt, grjótsveit. Skipan, já. Tilbúin? Já. A trout. Já. Tilbúin? Já. Tilbúin, samþykkt. Já. Skipan, samþykkt. Ég vil, já, ég vil. Skipan, samþykkt. Já. Já, ég sækir skipan. Skipan, sækir Skipan. slag. Ég vil. Já. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil, já, samþykkt. Já, skipan. Til orustuslag. Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Skipan. Af rás. Tilbúin. Já. Af rás. Sækið. Já. Já, atrás, hver það ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustuslag. Ég vil. Sækið. Fram. Tilbúin, samþykkt. Atrás, Skipan. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Fram. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Til orustuslag. skipan. Atrás, skipan, atrás, skipan, tilbúin, atrás. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Hver er atrás? Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin, atrás, Grótsveinn. Skip. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Til orustuslag. Já, samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, Grótsveinn. Skip. Já. Ég Hver það? Skipan. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Hver það? Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Hver er það? Hver það? Skipan, Ég vil. Timbursveinn. Skipan. Já. Já. Skipan. Trout. Já. Shining trout. Já, orustuslag. Hver er það? Skipan. Samþykkt. skipan, Grótsveinn, Timbursveinn. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Sækið fram. Til orustuslag. Já, ég til orustuslag. Hver er þar? Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég atrás. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúð. Já, til orustuslag. Tilbúð. Skipan. Hver er það? Til orustuslag. Já. Hver er það? Atrás. Já.
Já. Já. Að ráð. Skip samþykkt. Ég vil. Satt. Já. Skipan. Hver er þar? Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Satt. Ég vil. Skip. Já. Vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Grjótsveip. Já. Hver er það? Já. Skipan. Hver er þar? Skip. Sækið fram. Skip. Já. Satt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Timbur. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Já. Sækið Hver fram. er þar? Samþykkt. Já, ég vil. Satt. Skipan. Til orustuslag. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Já. Ég vil. Já. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Já. Ég vil. Ég vil. Skip. Til orustuslag. Hver er það? Já. Til orustuslag. Ég vil. Satt. Samþykkt. Til atrás. Já. Til orustuslag. Hver er það? Tilbúin. Atrás. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Já. Skip. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er þar? Satt. Timbursveip. Grjótsveip. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er þar? Hver er samþykkt? Samþykkt. Skipan. Skipan. Ráð. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Ég vil. Orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil.
Tilbúin. Sækið orrustuslag. Já. Satt, ég vil. Rótsveit. Tilbúin? Já. Satt. Ég vil. Já, já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt, já. Samþykkt, ég vil. Skipan, já. Samþykkt, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin, samþykkt, tilbúin. Satt. Hver er þar? Tilbúin, samþykkt, skipan. Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Já, ég vil. Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Samþykkt, samþykkt, já. Ég vil. Skipan. Já, samþykkt. Tilbúin, timbursveit. Já. Satt. Samþykkt. Timbursveit. Já. Hver er það? Rás. Já, Já, til orrustuslag, já. Hver er það? Atrás, já. Já, sækið fram. Já, satt. Skipan, já. hver er það? Satt. Skipan, tilbúin. Hver er það? Skipan. Já. Já, samþykkt. Skipan, samþykkt. Skipan, sækið fram. Já, ég vil. Tilbúin, satt, ég vil. Sækið orrustuslag. Hver er atrás? Hver er atrás? Hver er atrás? Hver er rótsveit? Atrás. Já, já. Já, tilbúin. Ég vil. Rótsveit. Skipan, já. Ég Hver vil. er það? Grjótsveit. Já. Tilbúin, já. Samþykkt, samþykkt. Hver er það? Hver er það? Skipan. Já, samþykkt. Skipan, orrustuslag, já. Fram, ég vil. Skipan, skipan. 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 Grjótsveit. Já, Hver er það? Til orrustuslag.
sækið fram. Skipan, já. Hver er það? Til já, samþykkt, ég til orrustuslag, já. Samþykkt, já. Tilbúin, sækið fram. Tilbúin? Ég vil, Sveinn. Já, samþykkt. Skipan? Ég vil. Ég vil, Sveinn. Já, rás. Hver er það? Satt. Skipan, samþykkt, já. Sækið fram. Til orrustuslag, atrás. Til orrustuslag. Orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já, rás. Skipan, já. Til orrustuslag. Skipækið fram. Hver er það? Rás. Já. Til orrustuslag. Já, sækið fram. Já. Skipan, já. Tilbúin, ég vil, samþykkt. Tilbúin. Tilbúin, samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin, átrás. Tilbúin, ég vil. Satt, átrás. Skipan, sækið fram. Skipan, tilbúin. Tilbúin, já. Já, samþykkt, já. Timbursveinn. Samþykkt. Samþykkt. Já. Atrás. Jesus. I tried, but he played very well, so nothing to prove, guys. I just go for a quickly cigarette, and I'm right back. Thank you for watching me, guys. Thank you. You helped me to reach my goal to buy a gaming computer and play Retold. Já. Skipan. Já. E aí, Xé? Tá com uma vantagem agora? Hver er það? Samþykkt. Skipan, já. Tilbúin. A briga foi melhor pra nós. Você vê que é um cara que sabe jogar, porque tá com uma pontuação boa. Ah, chama aqui mais um avião de sabe usar. Hver er þar? Já. Samþykkt. Skipan. Agora tudo certo aqui, mas vai puxar uma heróica. Samþykkt, ég bið. Já. Hver er veiðimaður? Samþykkt. Já, samþykkt. Samþykkt. Atrás.
Skipan. Hver er það? Vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúið. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Ég vil. Tilbúið. Ég vil. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Veiðimaður. Já, hver er það? Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Isso aqui que eu tô fazendo aqui pra prejudicar ele, tá? Já. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Hver er það? Ég vil. Hver er það? Skipan. Já. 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 Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Tilbúinn. Já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Satt. Já. Grjótsveig. Skipan. Tilbúið. Hver er það? Já, ég vil. Já. Skipan. Satt. Já. Skipin. Tilbúinn. Fjósamann. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Já, satt. Tilbúinn. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúinn. Tilbúið. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Skipin. Skipan. Já. Já, samþykkt. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Já. Já. Tilbúið. Tilbúið. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Tilbúinn. Já. Samþykkt. Já. Sækið fram. Samþykkt. Hver er það? Tilbúið. Til orðuslag. Já. Tilbúið. Já, já, satt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Atrás. Já. Já. Skipan. Já. Sækið fram. Orðsturslag. Tilbúið. Skipan. Ég vil. Satt. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Satt. Ég vil. Veiðimaður. Já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Tilbúinn. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Hver er það? Hver er það? Skip til skjáttuslag. Tilbúinn. Grjótsveig.
Grjótsveinn. Samþykkt. Skipan. Grjótsveinn. Til orrustuslag. Skipráð. Skip. Orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Samþykkt. É isso. Só na maciota aí, ó. A gente levou o mano, hein? Torre versus Hades de novo. Aqui é o mesmo esquema, só que esse mapa aqui não tem classe, né? Então é um pouco mais difícil. Ele já achar algumas boas, não? Skipan, veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Só que eu acho que a gente pegou um pouquinho mais no vale. Porque não deu pra usar o caldo mais só pra ouro e madeira. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. E nossa mira tá bem exposta também. Essa vivência aí pode Samþykkt. se usufruir disso. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Veiðimaður. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Hvar er Grjótsveinn? Grjótsveinn. Hver er þar? Skipan, veiðimaður. Veiðimaður. Já, ég vil. Skipan. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Já, Grjótsveinn.
Tilbúin. Já, ég vil. Hver er þar? Já, veiðimaður, veiðimaður. Hver er þar? Veiðimaður, veiðimaður. Samþykkt, ég vil. Já, ég vil. Já, samþykkt, já. Skipan. Hver er þar? Já, skipan, já, samþykkt. Tilbúin, já, ég vil. Já, Skipan, ég vil. Já, ég vil. Já, skipan, Tilbúin. Samþykkt. Já. skipan, ég vil. Já, samþykkt. já, Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Samþykkt. Guys, let's get back. We are on Google again. And now I need to create my room. Let's invite some people on Google and try to find matches on extended edition. Guys, I hope you enjoy our content. I play unless 3 matches per day, and I try to do my live stream every single day. I'm trying to speak in English because now we have retold, and most of people actually are watching retold contents. So what can we do at the moment is showing our best record games we did in the past and best videos in my opinion. When I finish the live, I will share with you my YouTube content. Hope you follow me, guys. I try to reach my goal of 500 followers on Twitch TV until before Santa Claus comes, and 2K followers on YouTube channel. So I will type it on the chat. We have a room, but I have it. Now some comments. Pony, exclamation pony. It's not working. Because maybe I have a lot of stuff open it. Let me close. Papito. Great player, Papito. I will play against Papito. I don't know if he is Mexican or from another country, but he always plays against us.
So, we have a match, boys and sisters. I mean, hopefully you enjoy me and Papito. Sometimes he is much stronger than me. Sometimes I do better stuff and everything. So actually you have almost the same level. But I guess he's better than me. Not sure. Let's see, guys. And she did a great job in the game before. We've played with top player and we had a chance to win. But in the middle of the game, I was totally lost. I did a lot of mistakes, so that's why I lost the game. But if the game was in another hands, Gaia against Thor, Papito is Gaia, we are Thor. Hver þar? Skipan. Any tippy guys? Any clues? Já. Anything you wanna tell me to beat you? Gaia, Ég vil. Skipan. Umvuri, Skipan. Já, ég vil. can you make any comment, guys? Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Where's my... I can't say bad words, but Já. Tilbúin. sometimes Ég it's vil. hard, you know. Já, ég vil. Já. Atrás. Já, ég vil. I Já, get off ég my vil. oracles the moment, you know. Já. Tilbúin. If you ask Ég questions, vil. Ég vil. Tilbúin? Já. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Ég vil. yes. Skipan. Ég vil. Tilbúin? Já. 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 Ég vil. Veiðimaður? A lot of goals. All we have is Tilbúin. sports. Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Satt. Tilbúin? Satt. Hver það? Veiðimaður? Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Já, Hver það? Veiðimaður? Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Já. Atrás. Skipan. Tilbúin. Já. I'm not sure if I go Farset or if I go Freya. What do you think, you guys? What is the best strategy Já. Ég vil. to beat Gaia? Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Til orrustuslag. I like to go Freya. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil.
Atrás. Já, ég vil. Já. Já, samþykkt. Hver er það? Samþykkt. Já, skipan. Grjótsveinn. Tilbúinn, veiðimaður. Veiðimaður. Já. Sækið Hver er fram. það? Já, ég vil. Veiðimaður, ég vil. Skipan. Já, satt. Tilbúinn. Satt, ég vil. Já. Já. A ver, es como un bailito. Maybe go for a second. Já, Tilbúinn. skipan. Tilbúinn, skipan. Já. Tilbúinn, hver er þar? Tilbúinn, Hver er það? Til orustuslag. tilbúinn. Já. Tilbúinn, ég vil. Atrás. Skipan, veiðimaður. Hver er það? Atrás. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúinn, samþykkt. Satt. Já. Samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Samþykkt. Atrás. Já, ég vil. Já. Atrás. Hver er það? Skipan. Ég vil. Skipan, samþykkt. Atrás. Skipan. Já, satt. Skipan, satt. Hver er þar? Já. Til orustuslag. Já. Satt. Skipan. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Já. Tilbúinn, timbursveinn. Samþykkt. Atrás. Satt. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Tilbúinn. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Skipan. Atrás. Já, samþykkt. Skipansveinn. Hver er það? Grjótsveinn. Já. Ég vil orustuslag. Skipansveinn. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Hver er þar? Atrás. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Satt. Já. Satt. Skipan. Já. Atrás. Til orustuslag. Skipan. Hver er það? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúinn. Hver er það? Já. Sækið fram. Skipan. Já. Skipan. Grjótsveinn.
Tilbúin. Grjótsveinn. Skip til orustuslag. Já, ég vil. Já, samþykkt. Já, samþykkt. Hver er þar? Já. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt, samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin, samþykkt. Ég vil. Kjósamaður. Skipan. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Rás. Til orustuslag. Hver er það? Hver er það? Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Tækið fram. Já. Hver er það? Til orustuslag. Skipan. Til orustuslag. Já, já, til orustuslag. Skip til orustuslag. Skipan. Já, já, samþykkt. Hver er það? Ég vil. Já, samþykkt. Hver er það? Orustuslag. Orustuslag. Ég vil. Skipan. Skipan. Grjótsveinn. Grjótsveinn. Ég vil. Hver er það? Til orustuslag. Hver er þar? Ég vil. Hver er þar? Grjótsveinn. Tilbúin. Ég vil. Já, já, já. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Grjótsveinn. Já, já. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Já. Já, tækið fram. Tilbúin. Já. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Atrás. Já, til orustuslag. Skipan. Orustuslag. Já. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til orustuslag. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Samþykkt. Satt, já. Ég vil. Skipan. Já. Já. Til orustuslag. Skipan. Samþykkt. Já, já. Skipan. Satt. Tilbúin. Samþykkt. Ég veit maður. Samþykkt. Já, til orustuslag. Tilbúin. Borsveinn. Satt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Skipan. Grjótsveinn. Veiðimaður. Já. Til orustuslag. Ég vil. Já. Já. Satt.
Samþykkt. Skipan. Sækið tilbúin. Rás. Já. Skipan. Já. Sækið tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Rás. Já. Til orustuslag. Sækið skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Timbur grjótsveit. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. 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 Skipan. Já. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Ég vil. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Timbursveit. Samþykkt. Veiðimaður. Veiðimaður. Hver er það? Ég vil. Skipan. Samþykkt. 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 Já. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. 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 Tilbúin. Samþykkt. Til orustuslag. Fram. Já. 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 Skip. Hækið fram. Að rás. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Já. Til orustuslag. Orustuslag. Tilbúin. Já. Skipan. Samþykkt. Já. Sækið fram. Ég vil. Samþykkt. Sækið fram. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Rás. Tilbúin. Já. Hver er þar? Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Til orustuslag. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Að rás. Til orustuslag. Fram. Tilbúin. Sækið fram. Orustuslag. Skipan. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. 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 Já. Já. Tilbúin. Að rás. Já.
Skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Samþykkt. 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 Ég vil. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Satt. Skipan. Já. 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 Ég vil. Hver er þar? Skipan? Ég vil. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Satt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Skipan. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Samþykkt. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Tilbúin. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Að ráð til orrustuslag. Já. Já. Ég vil. Já. Skip tilbúin. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Ráð. Samþykkt. Til orrustuslag. Hver er það? Já. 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 Skipan. Skipan. Já. Já. Grjót. Ég vil. Tilbúin. Ráð. Tilbúin. Ráð. Já. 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 Atráð. Skip. Ég vil. Já. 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 Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver er þar? Hver er þar? Já. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip. Samþykkt. Já. Já. Hver er það?
Já. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver er þar? Já. Já. Satt. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Já. Já. Skipan. Já. Já. Til orustu slag. Tilbúin. Til orustu slag. Hver er þar? Já. Já. Satt. Timbursveit. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Timbursveit. Satt. Já. Ég vil. Rás. Ég vil. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Hver er þar? Skipan Timbursveit. Já. Já. Já, hver er þar? Timbursveit. Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Skipan. Satt. Já. Já. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Sækið orustu slag. Tilbúin. Sækið fram. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Ég vil. Já. Hver er þar? Hver er þar? Já. Timbursveit. Hver er þar? Já. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Skipan. Timbursveit. Já. Skipan. Skipan. Já. Ég vil. Já. Já. Papito, you want to email. Tilbúin. They're doing our native. Hver er þar? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. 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 Tilbúin. Skipan. Já. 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 Ég vil. Hver
Hver er það? Samþykkt. Já, satt. Hver er þar? Timbursveit. Hver er þar? Almost over. Lord mines. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Skipan samþykkt. Já. Sækið fram. Til orustuslag. Tilbúin. Að rás. Já, samþykkt. Hver er þar? Já, Já. Ég vil. Ég vil. Skipan. Já, já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já, samþykkt. Já. Sækið fram. Sækið fram. Skipan. Að rás. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Að rás. Skipan. Já, samþykkt. Til orustuslag. Tilbúin. Já, timbursveit. ég vil. Skipan. I guess it's over. Skipan. Sækið orustuslag. Tilbúin. Skipan. Okay, well, it's really. Já. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Rás. Já. Til orustuslag. Skipan. Já. Hver er þar? Grjótsveit. Já, Hver er þar? Samþykkt. Ádrás. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Sækið fram. Já. Sækið fram. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Tilbúin. Að rás. Já. Samþykkt. Ég vil. Já, samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Já. Til orustuslag. já, Já. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Skipan. Rás. tilbúin. Timbursveit. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Samþykkt. Timbursveit. Já, Grjótsveit. skipan. Ég vil. Já, Já, timbursveit. hver er þar?
Sækið fram. Já, já, samþykkt til orrustu slag. Tilbúin? Hver er það? Já. Já, tilbúin. Já. Atrás. Tilbúin. Já, skip. Atrás. Já. Tilbúin. Já, tilbúin. Já, atrás. Já, tilbúin. Já. Skip ég vil til orrustu slag. Já. Hver er það? Tilbúin. Timbursveit. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin? Tilbúin. Skip til orrustu slag. Sækið fram. Já, ég vil. Já. Tilbúin? Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin? Skip. Samþykkt. Ég vil. Let's see those papito. You holders. Ah, come on, man. Tilbúin. Ég vil. Já, ég vil. Sækið fram. Já, orrustu slag. Tilbúin. Sækið fram. Hver er það? Timbursveit. Tilbúin? Já. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Já, sækið fram. Skipan til orrustu slag. Look at that guy. Já, tilbúin. Til orrustu slag. Já. Skip. Já. Samþykkt. Tilbúin? Timbursveit? Skip. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Fram. Atrás. Ég vil. Atrás. Tilbúin. Já. Sækið fram. Já. Samþykkt. Já. Timbursveit. Samþykkt. Já. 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 Hver er það? Satt. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ah, papito, come on, man. What's going on, man? Sometimes the game is mine. Anyways. Wait.
Pô, meu, nunca joguei esses daí, mano. Qual que é mais parecido com mitologia desses aí que você falou, mano? I think I won this game. I don't know what's going on, Papito. Did you place it out plus F4? Guys, I will count it as a victory. No, probably with my Ragnarok and Flames weapon, there's no chance. Samþykkt. Look, Skipan. it's working. Papito, you legend, bro. Tilbúin. Yeah, he had no more chance. Look at my resource, my harmony, upgrades. Yeah, unfortunately in the end of the game we had lag, but lag happens. I have no good computer though, but I love Age of Mythology. I used to play. I tried to play. I don't know too much about it tonight. Not always is like that, you know. Oh, he didn't lose his points. Strange, it sounds very strange. Does it? His ruby got down and oh no. Sorry, Papito, but I must just say, yeah, he leaves the room. It was laggy. So guys, you ask you for 5 minutes or 10 minutes maximum for the last game of the night. Oh, 20 minutes, I need to eat some stuffs. Vamos aí, né, rapazinho? A saideira, perdemos uma e ganhamos a outra. Essa aqui já tava ganha já, não sei nem porque o Papito ainda não tinha resignado, né? I'm right back, guys. Guys, if you can help me to reach my goal to buy a gaming computer, I don't know when, but you can help
subscribe, super chats, anything you able to do, or just like you watch me. I'm back, right back, guys. I will reach any stuffs, and when I finish my stuffs, I'm back. Hopefully enjoy my old games. Cara, você pode brigar tranquilo, Tilbúin. Já. viu? Tilbúin. Eu tiro os barquinhos do Cássio. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Caralho, eu acho que não precisava de upar isso não, espero. Pra você pegar um terceiro é melhor. Já. Já. Tilbúin. Cara, aquele loop. Skipan. Hver þar? Ele tá indo pegar o terceiro. Faz pressão no mar. Tilbúin. Skipan. Acho que aquele peão que tava quase morto. Já. Ei, o Pisk tá falando no mudo, velho. Vocês repararam? Skipan. O Pisk, você tem que tirar do mudo o teu Discord. hein? Volta o barco. Mas não tá no mudo, cara. Tilbúin. Vocês não estão me ouvindo? Tá, aqui pra mim tá tranquilo. Tá bugado pra você. O Pisk? Fyrir það. Já. Eu tô te ouvindo, Pisk, só que você tá com o microfone no mudo. Você tá ouvindo? Também me ouvindo. Tô, Eu não tô no microfone no mudo, cara. Às vezes tá bugado pra você. Pra mim ele tá com o microfone no mudo. Ég vil. Não tô jogando bem, cuidado com os Valkyrios, você vai perder a Valkyria lá, ó. Skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Que bagulho paia, velho. Tô vendo ele no mudo. Mas vai pra cima agora e capa o mar. Deixa uma Valkyria. Deixa uma Valkyria curando a outra aí. Para de fazer barco. Não. Capa o mar dele, entendeu? Skipan. Hver þar? Tilbúin. Tilbúin. Ele correu com os barcos. Tilbúin. Fyrir það. Eu não entendi também porque o Pisk é. O microfone dele é silenciado. Já. Não, mas às vezes tá bugado pra você, não. Cara, Será que é me bloqueou? aqui tá normal, não tá no mudo. Tilbúin. Aqui, ó. Você pode parar de fazer barco, quando você estiver rodando barco ainda. Eu tô te ouvindo, Pisk, porque eu tô achando que eu tô te ouvindo. Para de rodar barco Mas pela minha chamada não tá. Ó como que você tá aí pra mim, ó, na print. pra pesca. Na print. Cuidado que você tá perdendo os Ég barcos. vil. Tilbúin. Samþykkt. Sei lá, cara, vai ver se você me mutou. Vou sair do servidor. Tá, pra ver. Fyrir það. Hver þar? Já. Já. Ég vil. Skipan. Deixa que mata, pô. Ég vil. Pode deixar que mata, pô. Já. Deixa a Valkyria que mata. Já. Hver þar? Já. Meu caramba, cara. Pior que é verdade, Pisk, que tava silenciado. Eu acho que é quando você tava com a zoeira aí eu tinha apertado o silenciador. Eu não tava com zoeira, não. Não era você não, filho. Não agora, não hoje. Mas alguns dias atrás, talvez. Pouco provável. É, daí eu botei silenciar, daí que tava Ég vil. no bis. Derruba o cais dele aí. E upa pesca. E eu tava te escutando, não sei como. Tira a pesca e upa pesca, pô. Já. Tem que tirar muito arma, porque ele vai forçar a terra agora. Deixa a pesca upada já. Já. Vai lá pegar o seu outro TC. Já. Tilbúin. Tem muito. Ó, o seu TC que você pegou, Já. tá? Essa fazenda sua também, pô. Ele tá no mar, então você
ele totalmente do mar, porque você pode quebrar os TC com um barco de guerra. Jau. Porra, o Pony joga menino. Também. Eu não lembro de ter mutado isso, sei lá. Oi, algum. Pega o seu. Ele vai tentar te dar GC aí. Avisa o Pony que GC é gol de control. Porra. Skip. Jau. Onde é que o bicho tá construindo pra controlar os dois lados, né? Aí você vai rodar a arma e pega. Ele é a única unidade mítica que quase bate num herói, né? O Valkyrie é muito forte, cara. Cuidado. Não upa isso não. Você vai ficar sem ouro pra fazer a. Você tem que. Não upa não. Ah, o capacete. O capacete do Fissark. E roda a arma lá com as barracas. Pra cima do gelo e pega a mina. Ja, schildschip. E deleta a sua quantidade de barca aí. Vai pegar ouro aí, isso. Deleta os barcos. Cara, você tem que pesquisar no cantinho do mapa na esquerda ali, que talvez tenha mais um ouro ali, cara. Tá quantos Liga esse espião na madeira. Tá quantos minutos aí, Pisca? Pra você, né? 16. Tá, sei lá, 16 e 5. Ah, então tá igual pra todo mundo. Ah, tá com os views. Não, tá com os views, pô, só tá com 2 murmilhos. 2 murmilhos leva matar com os views, né? Não, até mais. Não, acho que não compensa coletar aí onde você tá coletando. Não upa isso não, pô. Upa só o que você precisa. Se ele vender o excesso e um balde aí, vai incomodar, né? Deixa bater isso, esconde o view. Esconde os views aí, pô. Tomara que Ele vai voltar lá pro seu lado. Vamos ver se vai precisar do gelo ou não. Acho que Tá não. quase pegando. Acho que vai precisar do gelo. Deixa só um Calma aldeão. aí, calma. Não, na verdade não, pô. Vou Balder, mano. Ah, sim, Eu era só acho que dava pra brigar. você deixar um cara mais pra intercessão. Era só brigar com o Will e depois. Não dá tudo. Mas tá bom. Tá bom. Tá fazendo o mercado já? Meu, foi mal dia, Ragnarok. E roda, dá pelo menos uns 2 up aí descendo. Timpersveit. Já. Tilbúin. Você tá com quanto? 64, né? Quanto que é o máximo de view? 120. Acho que você tem barco, por isso. Não dele tá barco. Não, deixa os barcos. Ele não tem view ainda. Não, mas se você. Ele vai ter que usar o. Não tira todos os peão ali só por causa de uma torre você vai tirar os peão do ouro. Não faz isso não, velho. Não, mas daí, cara, pega um pouquinho de ouro. Ele não vai matar tantos peão assim com uma torre. Fazer uns barcos que deu bom no celeiro. Não derruba não. Vai balda normal.
Vai pra cima. Vai quebrando Não faz tudo. tempo com essas torres não. Bom, sei lá. Só bota pouquinho e consertar o resto, vai brigar. Yau. Na verdade, vai direto nos TC e coisa e tal. Mata o A. Quebra fácil. Yau, sat. Ele tem, não constrói não, pô, ele vai pra cima. Dá pra deixar só um batendo lá. Skip. Yau, sat. Tira antes lá junto com as unidades, entendeu? Anda só o Ragnar separado. O gigante deixa o Ragnar lento. Tilbúið. Já. Til orrustuslag. Já. Atrás. Já. Til orrustuslag. Atrás. Já. Skip. O Lamer maldito, cara. Quebra tudo, isso aí quebra tudo. Ele tá começando, talvez não aguenta fazer. Já. Til orrustuslag. Mas ele é experiente, ele já tava esperando, tá vendo? Fyrir það. Til orrustuslag. Roda trade aí, tem. Nossa, cara, nem mata todo esse Lamer aí, velho. Vai direto na PC principal agora. Na da direita rola, mas esse da esquerda aí eu acho que tá meio foda. Roda Não gigante. sei o que vocês acham. Eu acho que é isso não. Quebra. Esse aí não vale a pena mesmo não, igual o Piscolou, só o outro lado. Já, tilbúið. Til samþykkt. Já. Já bota os aldeão pra rodar nos centros. Fyrir það. Briga aí, briga no cantinho aí que vai pesar. Fyrir það. Til orrustuslag. Mata os Zil, tem que matar os Zil. Acho que nem quebra tudo, mas isso é. Atrás. Já. Deixa só uma coisa construindo, pô. Não precisa mais de um. Orrustuslag. Fyrir það. Til orrustuslag. Você colocou uns bichinhos nesses barcos? Tira eles, velho. Skip. Skip. Já. Skip. Skip. Já. Skip. Já. Atrás. Tenta quebrar as counter barrier que ele tá fazendo o Kirobalista. É, Skip. Já. Atrás. GG, cara, esse daí ganha. Tá bem bom o fone, só que o fone tem que rodar view nos PC, velho. É. Manda fazer gigante de fogo, tem 100 de favor. você vai ver esse arma todo aí, pô. Sai fora desse combate aí que tá foda, velho. Depois junta com todos os bichos de novo. Ah, vai pra cima, vai. Já ganhou já. Eu acho que ele vai dar na medida, né? Til orrustuslag. Aperta a bandeira lá e já chama o resto. Aperta a bandeira. Til orrustuslag. Mata o Zil, mata o Zil. Já. Orrustuslag. Agora é só você dar GC, menino. Só por casa, menino. Marca as minas GC. Acabou o game. Tilbúið. Satt. Olha o seu gigante de fogo parado. O problema é que ele tem uma mina ali totalmente protegida naquela TC que tá lamerada infinito, velho. Satt. Fyrir það. Junta aquele exército que tá naquelas TC da direita dele lá. Isso. Pega um desses ra... e martelo naquela TC tua que tá com de vida, velho. Porra. Pegando. O pônei ainda tinha um pouquinho de comércio, cara, o viadinho. Manda o gigante de fogo nas quirobalistas. Ela e o gigante de gelo. As quirobalistas de baixo. Ah, vai morrer o fogo. Quebra a casa, quebra a casa. Atrás. Ganhou, velho. Satt. Ég vil. Pode parar de fazer barco, se tiver fazendo barco de pesca ainda. Agora pega o seu arma e vai pra cima, pô. Satt. Não tem muito arma, né? Eu acho que agora é recuperar a economia mesmo. É, fazer Não, titã, velho. Manda fazer o deão aí. Passa do lado aí, perto de onde. É, ele pode até ficar em. Só pra dar uma espiada, né? Porque senão você deixa ele crescer um pouquinho aí.
Eu tenho uma TC, cara. Puta, eu não acho que tem como eu ganhar mais, cara. Uma TC de Uranus contra nórdico. Sei lá. Pra cima aí. Clássica contra mítica, velho. Pra mim pode ir pra cima, tranquilo aí. O negócio também você tem que tentar passar do outro lado. Pra ver se ele tá pegando menina lá. Aí faz view aí no coisas. Vai quebrando as barracas. Cara, ele mirou pra caramba ali. Faz o seguinte, Pony. Faz o seguinte. Ele tá copiando a sua estratégia, Pisca. Ele tá copiando minha estratégia, cara. Pony. Fala que não pode. Pony, É patenteada, cara. deleta os seus barcos e faz barco de cerco. Você consegue quebrar esse TC dele. Entendeu? Boa ideia. Com armas. Se você tiver fazendo arma aí. Deleta os seus barcos, pô. E para de fazer arma. Tem que parar de não, porque... E parar de fazer arma. Ele provavelmente tem um ouro lá do outro lado. Dá uma rodada aqui, cara, pra tentar achar ouro dele, velho. Só de tanta pop não tem como perder muita pop, né? Mexe o seu arma e passa ele lá pro outro lado no cantinho, perto do mar. Entendeu? E deleta seus barcos, pô. Não, mas aí vai vir guerreiro no barco. Não, pô, pode deletar. Vai com seu arma lá perto, entendeu? Dá uma rodada nesse arma aí. Cara, tá vindo bater na base, velho. Ah, pô, deixa. Bota no Alt S aí. Deleta seus barcos, pô. Pode deletar, pô. Ataca esse TC aí já era. Não, manda o barco lá no TC, pô. Quebra o TC dele. Não importa, é atrás. Porra, mano. Aê, porra! Aí, caralho! Vai se fuder, porra! Boa, Pony! Minha mulher tá dormindo, velho. Caralho, velho. Ou então ficou. Caralho. Então é fora que acordou a mulher. Já que vai me gritar comigo, velho. Ai, caralho, matei Sensui, caralho. Vem aí, porra, vem aí. Tá tirando. Tira uma print porra, aí, Pony. Mato mesmo, cara. Aqui eu mato mesmo, cara. Aí, porra, vai tudo tomar no cu, seus amigos. Tá tirando, vai jogar com Sensui, eu vou jogar e vou capar. No Mediterrâneo, eu vou capar esse Urano de bosta, Sensui, caralho. Tô zoando, mano. Aí, velho, eu quero ver vocês fazer o mesmo aí. Aê, capeta. Então vamos jogar eu, cacete. É eu, cacete. É só postar no canto aqui. A tática do jogo foi do Pony, cara. O Pony foi hag, já sabia o que. Mano, aqui o pai tá ligado, o pai tá ligeiro. O Putin me deu uma aula, caralho. O Putin me ensinou esses dias aí, cara. Me ensinou a fazer um negócio de nórdico, certo, caralho? Aqui não tem não, vai falar que o cara tá roxo bosta. Aqui é o campo mesmo, rapaz. Porra, mano, tô mó felizão, velho. Tô mó felizão mesmo. Ô, Pony. Pony. Eu vou até parar essa trem de bosta aqui, cara. Ô, Pony. Não, agora joga mais um pra ver se. Nem fudeu.
Acho que eu vou até passar mais café depois dessa, hein, Laquito? Acabou aí. Americano, Kit. Rock, brabo, brabo, brabo. Tilbúin? Já. Grjótsveit. Skipan. Ég vil samþykki. Ég vil. Já, skipan. Ég vil samþykki. Skipan. Samþykki. Já, ég vil samþykki. Hver er það? Tilbúin? Já. Satt. Já, skipan. Tilbúin. Já, skipan. Ég vil samþykki. Hver er það? Tilbúin. Hver er þar? Veiðimaður. Já. Já, veiðimaður satt. Skipan. Já, já. Aprendi com o Valério. Já, já. Pântano só tem ovelha no meio do mato. Então você pesquisa o meio do mato. Sempre. Morre, diabo. Morre, morre. Isso. Morre, morre, morre. Morre, safado, morre. Boa. Ele aqui azucrinar nós, hein, mano. Tilbúin? Já. Nossa, que bom, hein, mano. Que bom que ele morreu. Coisa linda de ver o Psyche morrer, mano. No rock ainda. Hver er það? Hver er það? Hver er þar? Veiðimaður. Veiðimaður, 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 veiðimaður. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Let's go, guys, for the last game of the night. I had a trouble with my computer. And started uploaded all the system. That's why it took a long time to be back here. But now look faster. Better look faster than before. Hope your work is better now. Just need to wait. And I try open this thing as well. Yes.
and played the 2 games and I lost to one. And the last one I actually win because it was very. I have more chance, flameless weapon, 1.8 poppy, full army, and almost going Bowler, and winning all the fights. It was 2 town center, building trade, armies, and Titan with Gaia. There was 4 town center, 108 poppy, and almost iron upgrades from let's try to find the game extended edition from Naus or Huawei. Where you find first, we play. Doesn't matter.
liking the song, you guys? Let me know. Guys, if you can support us, just give a like. And we are in the goal to improve your setup and buy we told at the moment. Isso aí, né, rapaziada? Quem puder colaborar aí, deixa o like. E é isso, vamos pra saideira. Last game of the night. Depois aí eu deixo os vídeos passando aí, né? Pessoal que gosta de assistir na madrugada. Não esquece do like não, hein? Let me invite some people over. This team doesn't lose points and mess all guys who wanna play. Only play on standard edition. Guys, we must wait. No more choice. No choice. Gee. We wait for a movie match or extended edition match. Hopefully it's not this team. Yeah, easy. Let's not lose points. Let's wait for another guy. I invite some persons, some people on board. What can we do is waiting.
Steam again. He doesn't lose points. Okay. Three points. Let me find properly aim Steam. Come on, man. You know I don't wanna play against you. And don't need to give you points, man. Just wait me find my game. And you find yours. And everything will be alright. So I know a lot. Fucking Steam again. I don't like this guy. I really don't like him. All the time. Just wanna do 3 games. And it sounds very impossible though. Because there are some assholes. That's okay. Fucking tired, guys. But okay, what's a player? Papito. Let's play against Papito. I was winning against him. I won my first game, and I lost my first game, and I won against Papito, the second one. And now we're gonna check if he's going to win or ourselves gonna win.
can send message over. Back, papito, back. Let's start. Like your own, papito. Mãe, cala a boca, mãe. Yuji, Mat. Yuji, Schloss. Skopos, Yuji, Schloss. Yuji, Mat, Schloss. Yuji, Mat, Schloss. Mat, Yuji, Schloss. Let's see, papito. I again start again. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt, ég vil. Skipan? Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt, ég vil. Hver þar? Skipan. Já, ég vil, já. Já, veiðimaður. Skipan, já, samþykkt. Já, veiðimaður. Tilbúin, já, ég vil. Samþykkt, já, ég vil. Samþykkt, já. Tilbúin, já, samþykkt, ég vil. Já, skipan. Já, samþykkt. Já, tilbúin, samþykkt, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt.
Samþykkt. Hver er það? Satt. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt, samþykkt, já. Hver er það? Samþykkt. Já. Skipan. Já, ég vil. Já. Samþykkt, samþykkt, já. Hver er það? Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt, já. Tilbúin. Satt. Já. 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 Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, ádrás. Timbursveit, veiðimaður. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag, já. Til orrustuslag. Tilbúin. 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 Satt. Tilbúin. Skipan. Atrás. Veiðimaður. Hver er þar? Hver er þar? Skipan. Tilbúin. Satt. Já. Satt. Já. Timbursveit. Já. Veiðimaður. Já. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Tilbúin. Já. Skipan. Ég vil. Skipan. Hver er það? Atrás. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Skip til orrustuslag. Ég vil. Atrás. Satt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skip til orrustuslag. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Samþykkt. Grjótsveit. Hver er það? Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Shæketh fram. Tilbúin. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt.
Fyrir það samþykkt. Tilbúið satt samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Shæketh from. Já. Shæketh from. Fyrir það satt. Já. Já. Skipan. Fjósamaður. Fjósamaður. Já. Fyrir það. Já. Skip rás. Já. Skipan. Ég vil. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Já. Tilbúið. Til orrustuslag. Tilbúin. Rás. Tilbúið. Já. Til orrustuslag. Hver er það? Satt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. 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 Til orrustuslag. Hver er það? Atrás. Skipan. Rás. Já, samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Sækið fram til orrustuslag. Já. Orrustuslag. Já. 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 Sækið tilbúin. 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 Sækið skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Fyrir það. Samþykkt. Já. Skipan. Grjótsveit. Ég vil. Til. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Satt. Skipan. Satt. Hver er þar? Hver er það? Satt. Hver er það? Samþykkt. Skipan. Tilbúið. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Skipan. Tilbúið. Samþykkt. Já. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Satt. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Sækið fram. Orrustuslag. Til orrustuslag. Samþykkt. Tilbúið. Já. Já. Samþykkt. Til orrustuslag. Já. Já. Til orrustuslag. Fram. Tilbúin. Skipan. Já. Sækið fram. Skipan. Ég vil. Já. Skipan. Orrustuslag. Já. Til orrustuslag.
Já, til orustuslag. Orustuslag. Já. Skip. Já. Sækið. Já. Orustu tilbúin. Ég vil. Hver er það? Satt. Skip. Hver er það? Já. Skip. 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 Ég vil. Ég vil, fjósamaður. Hver er það? Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Já. Já, ádrás. Já. Tilbúin, timbursveit. Tilbúin. Satt, ég vil, satt. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Hver er það? Já, satt. Ég vil. Satt. Já. Já, satt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Skipan. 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 Já. Skipan. Já. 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 Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Skipan. Já, samþykkt. Skipan. Ég vil. Hver er það? Skipan. Satt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Timbursveit. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Ég vil. Hver er þar? Ég vil. Grjótsveit. Tilbúin. Hver er þar? Skipan. Grjótsveit. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Timbursveit. Skip. Til orustuslag. Skipan. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Atrás. Já. Satt. Atrás. Hver er þar? Atrás. Skipan. Samþykkt. Skipan. Satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skipan. Samþykkt. Já, satt. Grjótsveit. Já. Tilbúin. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Atrás. Hver er það? Atrás. Skip. Atrás. Tilbúin. Atrás. Skipan. Ég vil. Já. Sækið fram. Orustuslag. Til orustuslag. Orustuslag. Já. Skipan. Til orustuslag. Já. Hver er þar? Satt. Tilbúin. Tilbúin. Já, ég samþykkt. Hver er þar? Samþykkt. Skip. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt.
Ég vil. Já, satt. Já. Til orustuslag. Ég vil. Sækið fram. Rás. Hver er það? Ég vil. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Satt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Grjótsveit. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Hver er þar? Satt. Já. Timbursveit. Skip. Já. Satt. Ég vil. Já. Satt. Timbursveit. Tilbúin. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Rás. Skipan. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Ég vil. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. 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 Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Satt. Ég vil. Satt. Til orustuslag. Hver er það? Satt. Já. Já. Skipan. Hver er þar? Atrás. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Hver er þar? Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Já. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Satt. Samt til orustuslag. Til orustuslag. Skip. Skip. Já. Rás. Hver er þar? Skipan vil. Ég vil. Samþykkt. Satt. Ég vil. Timbursveit. Satt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Satt. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Atrás. Orustuslag. Hver er satt? Tilbúin. Grjótsveit. Til samþykkt. Skipan. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Skipin. Já. Timbursveit. Samþykkt. Skipan. Já. Sækið fram. Sækið fram. Tilbúin. Já. Atrás. Tilbúin. Já. Til orustuslag. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Sækið til orustuslag. Sækið orustuslag. Grjótsveit. Já. Ég vil. Til orustuslag. Ég vil. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Til orustuslag. Til orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Skipan. Orustuslag. Já. Sækið fram. Tilbúin. Tilbúin. Já. Sækið fram. Tilbúin.
Skipan. Já. Já, já. Já, til orrustu skip. Já, já. Já, rás. Tilbúin. Já, já. Sækið fram. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Rás. Já. Skipan. Já. Til orrustuslag. Skip. Já. Skipan. Til orrustuslag. Sækið fram. Tilbúin. Já. Rás. Sækið fram. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Satt. Já. Rás. Já. Skip. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Já, hver það? Grjótsveit. Já. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Ég vil. Orrustuslag. Ég vil. Já. Sækið fram. Já. Rás. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Skip. Orrustuslag. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Sækið fram. Tilbúin. Já. Ég vil. Sækið tilbúin. Orrustuslag. Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Rás. Skipan. Já. Sækið fram. Rás. Skipan. Rás. Já. Til orrustuslag. Rás. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Rás. Skipan. Ég vil. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Tilbúin. Skip. Sækið fram. Rás. Já. Ég vil. Til orrustuslag. Fram. Skipan. Rás. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Rás. Tilbúin. Sækið fram. Ég vil. Skip. Samþykkt. Ég vil. Sækið fram. Skip. Sækið fram. Já. Skipan. Já. Rás. Skipan. Samþykkt. Hver það? Til orrustuslag. Já. Samþykkt. Rás. Til orrustuslag. Til, samþykkt. Já. Atrás. Já. Til orrustuslag. Já. Tilbúið. Til orrustuslag. Hver það? Tilbúið. Ég samþykkt. Til orrustuslag.
Orrustuslag. Atrás. Til orrustuslag. Já, já. Til orrustuslag. Já, til orrustuslag. Tilbúið. Til orrustuslag. Hver þar? Ég vil. Ég tilbúið. Já, já. Ég vil. Til orrustuslag. Orrustuslag. Já, atrás. Hver þar? Ég vil. Já, já. Tilbúið. Til orrustuslag. Skipráð. Tilbúið. Atrás. Skipan. Hver þar? Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúið. Hver þar? Tilbúið. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Til orrustuslag. Já. Já. Tilbúið. Já. Ég vil. Já. Já. Já, samþykkt. Hver þar? Til orrustuslag. Samþykkt. Satt. Tilbúin. Til orrustuslag. Hver þar? Til orrustuslag. Atrás. Skip. Til orrustuslag. Hver þar? Hver þar? Orrustuslag. Hver þar? Atrás. Skipan. Ég vil. Já. Skip. Atrás. Hver þar? Skip. Orrustuslag. Hver þar? Skip. Til orrustuslag. Skip. Tilbúið. Já. Skip. Atrás. Til orrustuslag. Hver þar? Skip. Til orrustuslag. Tilbúið. Atrás. Já. Til orrustuslag. Já. Ég vil. Tilbúið. Skipan. Já. Hver þar? Hver þar? Ég vil. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Hver þar? Hver þar? Já. Tilbúið. Ég vil. Já. Satt. Já. Já. Tilbúið. Satt. Skipan. Já. Já. Samþykkt. Já. Hver þar? Já. Til orrustuslag. Til orrustuslag. Hver þar? Til orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Hver þar? Atrás. Tilbúið. Hver þar? Já. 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 Hver þar? Skip. Atrás. Tilbúið. Já. Til orrustuslag. Atrás. Til orrustuslag. Skip. Til orrustuslag. Skip. Orrustuslag. Til orrustuslag. Atrás. Hver þar? Atrás. Já. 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 Samþykkt. Já. Skipan. Já. Já. Atrás. Tilbúið. Já. Já. Samsagt. Skip. Já. Já. Til orrustuslag. Orrustuslag. Já. Til orrustuslag. Hver þar? Já. Timbursveit. Já. Já. Samþykkt. Tilbúið. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Sækið fram. Timbursveit. Ég vil. Já. Hver þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Vil.
Tilbúin. Já, samþykkt. Skipan til orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Að rás. Já. Já. Ég vil. Ég vil til orustuslag. Já, samþykkt. Hver er það? Já, skipan. Skipan. Samþykkt. Já. Timbursveit. Ég vil. Hver er þar? Já, já. Grjótsveit. Já, samþykkt. Skipan. Til ég vil. Tilbúin. Hver er það? Skipan, timbursveit. Já, skipan. Skipan sækið fram til orustuslag. Tilbúin. Já. Hver er þar? Hver er það? Samþykkt, samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Satt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já, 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 ég vil. Hver er það? Samþykkt. Timbursveit. Hver er það? Tilbúin. Satt. Ég vil. Já, samþykkt. Tilbúin. Satt. Já. Hver er það? Já, satt. Skipan. Skipan. Já. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Sækið fram. Skipan. Já. Að rás. Tilbúin. Sækið fram. Skipan. Sækið fram. Orustuslag. Sækið fram. Að rás. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skip rás.
Já, til orustuslag. Sækið fram. Já, sækið fram. Hver það? Til orustuslag. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Hver það? Atrás. Tilbúin. Atrás. Hver það? Ég vil. Já. Samþykkt, samþykkt. Ég vil. Hver það? Tilbúin. Tilbúin. Atrás. Atrás. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Atrás. Hver til orustuslag. Sækið fram. Til orustuslag. Orustuslag. Fram. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Skipan. Skipan. Ég vil. Grjótsveit. Ég vil. Já. Skipan. Já. Til orustuslag. Skipan. Skipan. Atrás. Skipan. Tilbúin. Já. Skipan. Orustuslag. Já. Atrás. Skipan. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já, já. Já, já. Sækið til orustuslag. Orustuslag. Tilbúin. Til orustuslag. Tilbúin. Tilbúin. Skipan. Já. Til orustuslag. Sækið tilbúin. Til orustuslag. Sækið fram. Skipan. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Já. Sækið fram. Já. Samþykkt. Já. Já. Atrás. Já. Timbursveit. Hver það? Timbursveit. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Rás. Skipan. Sækið fram. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Hver það? Atrás. Atrás. Skipan. Samþykkt. Rás. Já. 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 Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Til orustuslag. Fram. Til orustuslag. Skip. Já. Til orustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Sækið fram. Já. Já. Til orustuslag. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Skipan.
Sækið fram. Já, að rás. Skipan. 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 Já. Að ráð. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Til orrustuslag. Já, já, já. Samþykkt. Já. Skipan. Orrustuslag. Orrustuslag. Já, samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Að ráð. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Ég vil. Satt. Skipan. Skipan. Satt. Átrás. Ég vil. Já, ég vil. Já, já, ráð, sækið fram. Já, til sækið fram. Orrustuslag. Já, já. Hver er það? Átrás. Skipan. Já. Átrás. Já. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Tilbúin. Já, timbursveit. Já, ég vil. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Já, til orrustuslag. Skipan. Sækið fram. Já. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Já. Sækið fram. Skipan. Til orrustuslag. Já. Skipan. Timbursveit. Tilbúin. É nóis. GG, papito. Isso aí, rapaziada, tô cansado já. Já deu por hoje. Vou deixar os melhores momentos passando aí. Quem puder chamar a colaboração. Se estiver gostando aí, deixa o joinha aí. Já. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, ég vil. Tilbúin. Mano, o cavalinho amarelinho lá, larga a mão, mano. Samþykkt.
Ég vil. Tilbúin? Ég vil. Skipan. Já. Skipan? Ég vil. Hver er það? Rótsveit. Tilbúin. Tilbúin? Rótsveit. Hver er það? Hver er það? Veiðimaður. Já. Mano, não pode deixar de brincar na heróica, né, Léo? Skipan. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin? Skipan. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Já. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Já. Tilbúin? Hver er það? Ég vil. Skipan. Já, satt. Ég vil. Ég vil. Satt. Tilbúin? Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin? Já. Já. Sækið fram. Já. Sækið. Já. Skipan. Já. Já. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Hver er það? Satt. Já. Skipan. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Timbursveit. Veiðimaður. Tilbúin. Veiðimaður. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Já, ég vil. Aðra. Já. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin? Já. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Skipan. Tilbúin. Já. Hver er það? Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já, ég vil. Hver er þar? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Satt. Skipan. Já. Hver er það? Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Veiðimaður. Veiðimaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Já. Ég vil.
Skipan. Að rás. Já, sækið fram. Rás. Til orðstöðslag. Tilbúin. Ég vil, já. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Sækið fram. Skipan tilbúin. Sækið fram. Skipan. Orðstöðslag. Tilbúin. Já, til orðstöðslag. Skipan. Sækið fram. Já, ég vil. Fyrir það, já. Skipan. Skipan. Að rás. Já. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Skipan. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Já. Til orðstöðslag. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Til orðstöðslag. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til ég, Já. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Að rás. Tilbúin. Sækið fram. Fyrir það, samþykkt. Já. Skipan. Til orðstöðslag. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Til orðstöðslag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Ég vil. Samþykkt. Fyrir það, til orðstöðslag. Að rás. Samþykkt. Ég vil. Fyrir það, rás. Fyrir það. Já. Til orðstöðslag. Fyrir það, til orðstöðslag. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já, samþykkt. Já. Tilbúin. Til orðstöðslag. Fyrir það. Já. Sækið skip. Orðstöðslag. Rás. Skipan. Samþykkt. Hver er það? Skipan. Rósveit. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Fyrir. Tilbúin. Samþykkt. Fyrir samþykkt. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Fyrir það. Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Sækið fram. Samþykkt. Ég vil. Skip. Já. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skipan. Að rás. Skip. Tilbúin. Til orðstöðslag. Að rás. Skipan. Skip. Til orðstöðslag. Já. Til orðstöðslag. Til orðstöðslag. Tilbúin. Já. Til orðstöðslag. Já. Tilbúin. Til orðstöðslag. Skip. Til orðstöðslag. Fyrir það. Til orðstöðslag. Til orðstöðslag. Til orðstöðslag. Tilbúin. Ég vil. Satt. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Sækið fram. Já. Samþykkt. Skip. Samþykkt. Sækið fram. Já. Sækið fram. Fyrir það. Já. Skip. Já. Samþykkt. Skip. Já. Skip. Já. Tilbúin. Já. Til skipan. Já. Til orðstöðslag. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Sækið fram.
Já, tilbúin. Ég vil. Sækið frá. Sækið skipa. Tilbúin. Já, ég vil. Já. Skip. Sækið skipa. Orustu slag. Skipa. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Já. Skipa. Já. Skipa. Skipa. Já. Tilbúin. Já. Ég vil fram orustu slag. Já. Já. Til orustu slag. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Til orustu slag. Til orustu slag. Tilbúin. Tilbúin. Grjótsveit. Veiðimaður samþykkt. Tilbúin. Já. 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 Skip. Skip. Sækið fram. Tilbúin. Sækið fram. Tilbúin. Já. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Samþykkt. Skip. Já. Já. Til orustuslag. Skip. Já. Já. Skip. Skip. Til orustuslag. Tilbúin. Já. Sækið fram. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Skip. Skip. Já. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. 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 Skip. Samþykkt. Skipan. Skipan samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Skip samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Skip. Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Satt. Já. Skipan. Fjósamaður. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Já. Sækið. Já. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Sækið. Já. Fram. Já. Sækið. Já. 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 Samþykkt. Ég vil. Já. Skipa. Já. Ég vil. Tilbúin. Fjósamaður. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Skip. Orustuslag. Hver er það? Fjósamaður. Samþykkt. Ó, tá aqui ainda esses buracos, velho. Skip. Tilbúin. Já. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Skipan. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já. Já. Fyrir það. Samþykkt. Tilbúin. Fyrir það. Ô, mano, você viu o tanto de aldeão que eu matei dele, né, velho? Hver er það? Já. Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Já. Samþykkt.
Já. Samþykkt. Já. Skipan. Hver er það? Samþykkt, já. Skipan. Ég vil. Skipan. Skipan. Tilbúin. Já. Tilbúin. Ég vil. Hver er það? Já. Satt. Veiðimaður. Samþykkt. Já. Já. Skip tilbúin. Orðstu fram. Já. Tilbúin, já. Skipan. Veiðimaður. Veiðimaður. Tilbúin. Atrás. Tilbúin. Sækir fram. Já. Já. Sækir fram. Já. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Já, ég vil. Hver er það? Orðstu slag. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Hver er það? Veiðimaður. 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 Hver er það? Já. Skipan. Skipan. Já. Skipan. Já. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Já. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Hver er það? Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Já. Timbursveit. Rótsveit. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Já. Hver er það? Veiðimaður. Tilbúin. Já. Samþykkt. Ég vil. Hver er það? Hver er það? Ég vil. Hver er það? Ég vil. Ég vil. Skipan. Hver er það? Satt. Ég vil. Satt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Timbursveit. Já. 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 Tilbúin. O que essa porra faz, velho? Skipan. Já. Skip. Ég vil. Orðstu slag. Já. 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 Til. Já. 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 Ég vil. Orðstu slag. Skip. Samþykkt. Hver er það? Já. Samþykkt. Satt. Skipan. Já.
Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Satt. Já, ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Vætið fram. Skipan. Vætið fram. Skipan. Já. Já. Aðra orustu slag. Samþykkt, já. Já, til orustuslag. Skipan fram. Já, skipan frá tilbúin. Vætið fram. Ég vil. Skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Hver það? Tilbúin? Já. Já, til orustuslag. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Vætið Já. fram. Til orustu slag. Já, til orustuslag. Vætið fram. Tilbúin? Satt, já, satt. Já. Já. Tilbúin. Já. Ah, mano! Toma na tarraqueta, Kitana, sem vergonha! Toma, sua sem vergonha! Fica ganhando de nós aí sempre aí. GG, mano. Ali, Lequito, quem falou que nós não ia ganhar na saideira? Porra, mano. Passamos o trator, furacão, a carretona na Kitana, velho. Cê é louco, parceiro. Quer assistir o meu baile aí, né, mano? Quitaninha, porra, é nossa. Quitaninha ficou presinha. Nem usei o Balder, hein, mano. Esse cavalão aí. É, mano, ir pra cima com tudo no chinês, né, velho? Eu acho que é isso, né, velho? Não deixar o cara leve, não, mano. Acho que achamos um caminho aí interessante, né, velho? Opa, rapidão. Ah, mas é isso aí, cara. Ô, Leco, obrigado aí pela presença aí até o final aí. Obrigado, Daniel Silveira. Obrigado, Augusto Felipe Hartmann, Ralf Costa de Matos, Lourenço Gonçalves, Kevin AOM. Quem não for inscrito no canal do Kevin, maior canal brasileiro aí de Age of Mythology, se inscreve lá, padrinho nosso. Darnei, mano. Ô, Darnei, obrigado aí pela presença, irmão.
pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo pela companhia aí na Twitch. Valeu mesmo. Obrigado aí quem passou por aqui um pouco. Deixa eu ver se alguém passou. Espectadores. Goela, AK, Alice Sidra, Anoterview. Pô, veio bastante gente. Luxer, Isabel, Katana, Laura Lig, Sanular. Te mandar feitiço, que eu não sei mandar feitiço, irmão. Mas obrigado aí pela presença. Tudo de bom pra vocês aí. E é isso aí, né, rapaziada? É hora de... Eu vou postar no YouTube aí. E é isso, mano. Burek. Zeus. Nosso pior inimigo, hein? Não vou falar muito não, vou mais playar aqui pra tentar entregar um game legal aos senhores aí. A gente sempre faz live aqui no canal, quem puder se inscrever e gosta do jogo, se inscreva aí no nosso canalzinho aí, pra dar aquela moralzinha pra gente. Fechou. Aí, já tô fazendo um pouco ela, né? Eu vou botar elas pertinho o carro de boa ficar bem funcionado, mas deu certo. Aí esse aqui vai mais longe. Na hora que ele deu o tiro, a gazela anda. Ela já andou. Aí fica mais fácil para eles colocar, que eles coletar aqui perto do carro de boi. Esse jogo aqui é o Age of Mythology raiz. A gente joga ele no online através do Fuble, né? Não tem mais a ISO como tinha antes da Microsoft. Então a única forma da gente jogar hoje raiz é no Fuble, numa plataforma que chama Game Ranger. Agora eu vou parar de falar aí e tentar ganhar o jogo, né? Se não der também, vai pro ar. O mapa não é melhor para Zeus do que pra nós, porque o cara consegue murar, né? A gente vai explorando o mapa aí com o site pra ver se tem que a gente vai impor no jogo aí pra tentar fazer a melhor estratégia possível, né? Esqueci de girar, viu? Eu tava fazendo manual aqui. Vai ter um templo aqui protegendo o meio de ouro. Um pouquinho mais avançado, não sei se é o correto, mas é o que temos pra hoje. Quem me ensinou muita coisa de jogar de nórdico aí foi o Mestre Sparks BR, né, velho? Conhecidíssimo aí nos auges do Age of Mythology, né? Ele passou muitas dicas
É um cara super humilde, sangue bom aí. E hoje em dia quem eu sou fã da nova geração aí de nórdico aí, além de ser fã do mestre, mas sou muito fã do Sup, Husk Sup, né? Pro player aí, joga muito bem. Já, samþykkt. Veiðimaður. Ég vil. Skipun. Ég vil. Já, samþykkt. Já. Já. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já, satt. Ég vil. Skipan, samþykkt. Tilbúin. Já, samþykkt. Samþykkt. Já, samþykkt. Tilbúin. Skipan. Hver er það? Satt. Hver er það? Skipan. Já. Tilbúin. Veiðimaður. Tilbúin. Samþykkt. Já. Skipan. Skipan. Til orustu slag. Hver er það? Já. Samþykkt. Timbursveit. Veiðimaður. Skipan. Satt. Já. Satt. Já, samþykkt. Ég vil. Já, ég vil. Já. Samþykkt. Til orustu slag. Já. Samþykkt. Skip. Ég vil. Já. Til orustuslag. Hver er það? Skipan. Skip. Ég aðráð. Já. Sækið. Já. Samþykkt. Ég vil. Skip. Samþykkt. Ég vil. Skip. Tilbúin. Skip. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Skip. Samþykkt. Sækið fram. Já. Tilbúin. Já. Skip til orustu slag. Tilbúin. Já. Skipan. Já. Skipan. Samþykkt. Já, orustu slag. Til samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Já. Skipan. Sækið fram. Hver er samþykkt? Til orustu slag. Tilbúin. Ég vil.
Skipa til orrustusrás. Tilbúin. Ég vil. Til orrustu skip. Tilbúin. Rás. Já. Hver það? Til orrustusrás. Já. Ég vil. Skip, hver það? Skip. Samþykkt. Skip. Hver það? Samþykkt. Já, ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Til samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Já, samþykkt. Já, ég vil. Já. Atrás. Til orrustusslag. Tilbúin. Samþykkt. Já. Sækið fram. Hver það? Já. Skip. Já, samþykkt. Hver það? Tilbúin. Ég vil. Skip. Samþykkt. Já. Samþykkt. Hver það? Já. Ég vil. Til samþykkt. Tilbúin. Til orrustusslag. Hver það? Skipa. Samþykkt. Já, samþykkt. Hver þar? Ádrás. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Vil. Skip. Já. Tilbúin. Ég vil. Skip. Til orrustusslag. Skip. Hver það? Já. Tilbúin. Skip. Til orrustusslag. Skip satt. Hver það? Skip. Skip. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip. Skip. Ég vil. Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Satt. Tilbúin. Já, tilbúin. Skip satt. Ég vil. Hver það? Ég vil. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Skipan. Já, satt. Já. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Satt. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Samþykkt. Skip samþykkt. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Satt. Hver það? Satt. Hver það? Já. Hver það? Ég vil. Tilbúin. Timbursveið. Skip. Já.
Samþykkt tilbúin. Ég vil. Veiðimaður fjósama. Tilbúin. Skipa. Já. Skipa. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Skipa. Tilbúin. Skipan. Já. Tilbúin. Vil. Tilbúin. Rás. Tilbúin. Já. Já. Til orðstöðslag. Til orðstöðslag. Skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Já. Til orðstöðslag. Já. Hver þar? Já. Skipa. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. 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 Ég samþykkt. Já. Já. Atrás. Tilbúin. Sækið. Já. Skipa. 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 Sækið. Já. Ég skipa. Já. Atrás. Til orðstöðslag. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Já. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Skipa. Já. Skip. Já. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skýra. Skýra. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipa. Skipan. Samþykkt. Já. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Skipa. Ég vil. Skipa. Sæl. Já. Skipan. Já. Ég tilbúin. Já. Skipa. Tilbúin. Skipa. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Já. Já. Samþykkt.
Já, til orrustuslag. Tilbúin. Sækið fram. Já, meiri bak. Skipið. Tilbúin. Skipið. Skip. Rás. Til orrustuslag. Skip. Skipið. Hver er það? Samþykkt. Já, Samþykkt. Ég vil. Skipan. Til orrustuslag. Já. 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 Til orrustuslag. Sækið tilbúin. Já. Skip. Til orrustuslag. Hver er það? Meiri bak. Tilbúin. Já. Tilbúin. Já. Tilbúin. Til orrustuslag. Sækið fram. Skip. Sækið fram. Skipan. Já. Samþykkt. Tilbúin. Til orrustuslag. Skipan. Sækið fram. Já. Tilbúin. Tilbúin. Samþykkt. Meiri samþykkt. Timbursveit. Skipan. Já. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Timbursveit. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Hver er það? Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Tilbúin. Já. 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 Til skipan. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Hver er það? Já. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skip. Skip. Orrustuslag. Hver er það? Hver er það? Já. Timbursveit. Hver er þar? Samþykkt. Grjótsveit. Skip. Já. Skipan. Já. Skipan. Til orrustuslag. Tilbúin. Skip. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Timbursveit. Ég vil. Já. Tilbúin. Já. Til orrustuslag. Tilbúin. Til orrustuslag. Skip. Skip. Til orrustuslag. Skip. Já. Til orrustuslag. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Já. Sækið fram. Ég vil. Skipan. Já. Skipan. Skipan. Ég vil. Já. Samþykkt. Ég vil. Já. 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 Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Ég vil. Tilbúin. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Skipan. Hver er þar? Timbursveit. Já. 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 Sækið fram.